podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Iestyn Thomas dy fi. Iestyn, siwr i ti? Ie, yeah, good. Um, mae wedi fod uh, penwythnos diddorol o rygbi, uh, gan fod y chwe gwlad i ddechrau, ond ie, uh, yeah, ni, ni dal yma, a, a ni'n ôl ar y pod. Wyt ti'n gweithio ar y rygbi dros penwythnos, neu ti'n uh, dawel yn, neu gwaith prifysgol? Na, o'n i'n dawel, o'n i wedi gwylio'r gemau, ond um, well, o'n i lawr, o'n i lawr ar y fel um, di, no, di iau diwetha am y, am y press conference dy, dy Gatland a, a David Jenkins. So o'n i'n gweithio yna, ond y uh, pythnos bant y fi. So, wel, oedd ddim pythnos bant, herwydd ni ddim gallu mynd i uh, Merthyr i gweld y gêm rhwng Merthyr a Pontypridd, ond Oedd, um, oedd dim gêm i fi, oherwydd ni, ni ddim gallu uh, trefeili lawr. Ie, yeah, um, pam, pam, pam wnaethon ni, pam wnaethon ni Brydain nos Iau, uh, dydd Iau te? Cos falle ar gyfer pobl sydd yn gwrando i'r pod ma, maen nhw heb bod yn sefyllfa lle maen nhw wedi bod yn y, yn y gynhadledd y wasg, press conference, fel nes ti weud, um, ar gyfer gêm ryngwladol. Be yw e? Mae fe'n fel ffair ond yw e? Ie, yeah, mae fe'n diddorol, symo. Ni troi lan ar y fil ar prynhawn dydd Iau, mae'r mae tîm jyst wedi cael ei gyhoeddi allan ar, um, ar y cyfryngau. A ti'n ti meddwl, reit, pwy sy'n dechrau, pwy sy'n ddim. So, mae rai, rai fel David Jenkins yn dechrau, so mae dyna'r un o'r prif, prif nodweddion fel pob sôn, so mae fel, fel captain. A, a so mae wedyn ti'n gweld pobl dod mewn y mas, oedd chwaraewyr yn dod mewn, oedd, oedd, oedd pobl fel Robert Howley na, oedd pobl fel Neil Jenkins na, Rob, uh, Warren Gatland na, a wedyn ti ar di cwarter un, mae'r mae, mae press conference yn dechrau, so mae, mae Gatland a Jenkins na, um, yn just trafod yr, dy, dy, dy pawb, um, a wedyn ar ôl, ar ôl ni, mae, mae, mae chwaraewyr arall yn dod mewn, so oedd Owen Watkin wedi dod mewn um, a siarad, a, a yes, mae fe'n mae fe'n diddorol, certainly fel eye-opener i fi yn personol, fel, um, fel rhywun sydd sy dal yn y prifysgol, ond oedd yn diddorol i gweld beth oedd yn digwydd, so, fel trwy, trwy gydol y prynhawn. Do, o'n i o'n i 'na flwyddyn dwetha yym a fi'n cofio o'n i 'na ar gyfer y yym cofio yr team announcement oedd heb ddod mas cyn gêm Lloegr, oedd e fod ar y dydd Mawrth neu rhywbeth a wedyn yym oedd e heb dod mas, oedd pawb yn gofyn pam ma' hwn ddim yn digwydd, pam, beth sy'n digwydd? Yn y diwedd oedd dim byd i, i ddweud bron o bod, ond wedyn dath y, dath y syniad mas am biti'r uh, well, bygythiadau o streic ac yn y blaen. Um, ond ie, yeah, mae ma fe, ma fe fel ffair, uh, fel nes i weud, ma, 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 ma pawb yn... Uh, mae fe ddim mor gystadleuol a falle mae pobl yn disgwyl, pobl yn... Mae ma rhyw fath o system yn dos, fel, fel maen nhw'n mynd i'r um, wel, y broadcasters yn debyg, fel, fel ITV a BBC yn gyntaf, wedyn maen nhw'n agor e lan i bobl eraill yn dywe. Ie, yeah, wel, so, dechrau dy, dy BBC wedyn, falle agor e lan a wedyn mynd nôl i ITV mewn rhyw ffordd. So ie, yeah, mae, mae bach o strwythur yna, mae ddim, ddim i gyd fel ffair, ond ie, um, yeah, oedd yn diddorol i gweld no, beth oedd pawb arall yn neud fel rhyw ffordd, o'n i just na, just, just teifo popeth lan. Ie, yeah. brysur, brysur. Shwt mae dy short hand di? O, oh, na, fi, fi just type o popeth lawr. Na, na, na. Os, os, os fi'n os fi cyrraedd mewn siarad amdano fe, bydd, y, bydd y pod mae'n mynd, mynd lan am oriau fi'n feddwl. Ie, yeah, well i ni symud mlaen. Um, mae lot o newyddion di torri dros y ddyddiau diwetha. Yes, ti'n moyn dechrau dyn ni dy'r Newyddion difrifol ddaeth mas uh, efe echddo, um, uh, wel, y newyddion drist iawn ynglyn â Barry John. Ie, yeah, newyddion trist, trist, uh, trist iawn uh, dros ben uh, ar nos Sul. Um, oedd uh, datganiad wedi dod gan teulu Barry John fod, fod wedi marw uh, oedran 79. Um, of gwrs, sma, un o'r fel superstars cynta yn, yn byd rygbi ar ôl sôn. Uh, dim ond wedi chwarae 25 o weithiau dros Cymru, wrth gwrs, wedi ymddeol pryd oedd e'n 27, ond Oedd pawb yn dal yn siarad amdano fe. Um, a fel yr un ffordd yn sôn amdano JPR cwpl o wythnosau yn ôl, oedd, oedd clipiau hen di dod mas o'r, or archive a oedd, oedd pawb di, di roi nhw lan ar y cyfryngau a ni'n jyst yn gweld faint o chwaraewyr dda oedd e, yn, yn wedig dros, dros y 70au, yn wedig taith y llewod i Zeland Newydd yn, yn 71. A sma, chwaraewyr gwych dros ben a, a colled fawr, fawr i, i rygbi gyfan. Odi, wrth gwrs, a ma' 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 wrth gwrs ma' fe'n newyddion drist dros ben, ond ma' rhyw fath o gysur yn y clipiau 'na sydd dal yn fyw a dal sydd dal yn mynd yn o gwmpas fi'n siŵr yym i bobl oedd yn nabod e, ti'n gwbod, y y y cais enwog 'na wnaeth o sgori yn erbyn yy yy Lloegr nôl yn y y dyddiau 'na lle ma' fe'n i- yy rhedeg yn ugain o a ma' Roedd neb yn gallu gyffwrdd e. A wedyn y golau, goliau adlam, mae fe'n sgori, wel, oedd e'n sgori goliau adlam fel o'n nhw'n mynd mas o ffasiwn ond oedd e. Um, a hefyd, wedyn, y, y, y pethau mae pobl yn gweud, Gerald Davies um, a Gareth Edwards yn sôn amdano fe, um, a'i, a'i, a'i dalent oedd da fe, ond hefyd be oedd yn gallu gweud, so oedd e'n um, Oedd e fel sylwebydd ei hun, fi'n credu, ar y cae, Gareth Edwards yn gweud, a wrth gwrs mae'r uh, dyfyniad enwog na, you throw it, I'll catch it, uh, ynglyn â'u bartneriaeth nhw um, yn ystod y cyfnod. Ond hefyd oedd e'n oedd e'n seren, uh, nid just yn rygbi, ond dros chwaraeon i gyd, um, clypiau hefyd, o fe fel George Best, uh, nhw, nhw dau yn cerdded, cerdded lawr y cae. yn cico pêl-droed ei gilydd a then pêl-droediwr o fri. Um, so, mae, mae pawb yn sôn am, am ei, am ei, um, am ei bwysigrwydd i rygbi rhyngwladol Cymru, ond nid jyst yn Nghymru oedd e'n bwysig, efe y brenin gath ei alw ar daith y Llewod i Seland Newydd. Ie, yeah, oedd, a so, o'n i wedi gweld, um, well, ni wedi gweld rhywbeth ar y cyfryngau, fi credu bod e, bod wedi llun o'r um, New Zealand Herald, a oedd, um, jyst i dweud, you know, the, the king, uh, Barry John has passed away, a smod, os ti'n mynd mas i Zealand Newydd, mae, mae ddim llawer o bobl yn, yn dweud amdano rhywun sydd wedi trefili na fel uh, tîm, tîm gyferbyn a cael ei alw y king. Sma. Mae hwnna'n fraint, un o'r fraint, freintiau gorau yn, yn rygbi yn gyfan gwbl. So, oedd, oedd Barry John wedi cael sma, enwog gan, gan bawb. A, yn, wel, oedd, oedd Zeland Newydd di, di wir di, di hoffi fe, herwydd so, mae neb, mae neb yn cael ei alw'n king mas fyna, yn, yn, yn lle chi'n uh, Richie McCaw neu rhywun fel yna. Ie, a ma' ma' paw- yy fi'n cofio gweld nifer o yym bethau'n sôn amdano y ddylanwad gall y tîm 'na yn 71 ar rygbi Seland Newydd, y y ffordd o'n nhw'n chwarae rygbi, a wnaeth Seland Newydd magu hynny fel eu ffordd eu hun o o basio'r bêl o gwmpas, felly yym ma' ffordd i angen di- diolch neu gweud yy gweud rhywbeth arall i dîm o 71 am yy am rygbi Seland Newydd dros y wel, y ffordd maen nhw wedi dominyddu rygbi dros y 50 mlynedd diwetha. Um, ond ie, yeah, um, drist, newyddion drist iawn am Barry John, um, uh, syth ar ôl newyddion trist am JPR, Clive Rowlands a Phil Bennett wrth gwrs, um, nifer o'r chwaraewyr o'r 70au yn, yn marw, um, mae fe'n drist iawn i glywed. Um, Um, nes di weud bod na gêm yn y Premier, uh, Premiership, y, y Welsh Prem, Indigo Premiership dros y penwythnos, uh, Merthyr gytre i Bontypridd. Um, nid y canlyniad gorau i Bontypridd, ond Merthyr, maen nhw sicr nôl yn y frwydr na yn bedwerydd yn y gynghrair, yn dyn nhw? Ie, yeah, oedd, oedd dechreuad sigledig i nhw, um, ond maen nhw wedi ymateb nôl yn eitha dda. Um, yn uh, fuddugoliaeth arall dros y penwythnos yn erbyn uh, Pontypridd. Ddim, ddim credu oedd perfformiad wych gan, gan Pontypridd ar ôl pob sôn, ond sma, ddim ond gallu buddu beth oedd o blaen chi fel rhyw ffordd, a Oedd falle chance tu'r diwedd i Pontypridd falle dwyn, dwyn y gêm, ond fi'n credu oedd y, y cais olaf falle rhy hwyr i, i'r, i, i Ponty. So, um, yeah, fuddugoliaeth dda i Merthyr. So, maen nhw, maen nhw nôl yn y mix fel, fel rhyw ffordd. Um, mae fe dal yn eitha agos na, ond falle mae mwy o, mwy o tîmau yn ehangu o'r tîmau eraill yn y, yn yr Indigo Prem. Ie, ti'n gallu gweld beth sydd wedi digwydd i Bontypridd yn y tîm. Mae maen nhw wedi ennill wyth gêm, colli naw, cael un gêm gyfartal, ond um, maen nhw wedi cael naw pwynt bonus. Mae rhan fwyaf nhw wedi dod wrth golli yn dyn nhw. Um, maen nhw golli gymaint o gemau'n agos. Uh, Merthyr, nawr maen nhw'n wythfed, maen nhw wedi wara 15 o gemau, maen nhw, sef tair gêm llai na Pontypridd, ond maen nhw mond 4 pwynt tu ôl iddyn nhw, um, gyda 10 pwynt pellach i Gaerdydd yn bedwerydd. Wnaeth Caerdydd colli gytre i Llanymddyfri, i Lanymddyfri, sori, treiglo meddal. Um, mae hwnna, wel, maen nhw'n sicr o'i le yn y, y pedwar ola, a byd nhw, byd nhw, mae, mae, Fi'n credu hawdd i weud bod nhw'n bron yn sicr o'i lle fel um, gêm, gêm ar gyfre gytre, neu mewn ffordd, um, home advantage ar gyfer uh, rhwng gynderfynol. Ie, yeah, maen nhw, maen nhw fel rhyw fath o juggernaut o, o rhyw ffordd. Fi ddim siŵr fel maen nhw, fel maen nhw troi lan a ennill pob wythnos. Ond, um, ond ie, yeah, mae perfformiad arall wych gan uh, Llanymddyfri ar y nos Iau, so mae, mae, mae dim llawer o dimoedd yn mynd lawr i Caerdydd a, a rhoi dros hanner gant o bwyntiau. So, um, so ie, yeah, perfformiad dda gan uh, Llanymddyfri a so, mae nhw, maen nhw'n edrych yn dda ar uh, frig y tabl. Ydyn. Um, well ni sôn am y gêm arall dros y penwythnos. Um, so, so, fi, fi, wel, Cymru, yr Alban. Um, Iesu, na i dechrau 'da ti. Be, be oedd dy farn di? Ti'n moyn dechrau gyda'r hanner gynta, yn gynta, oherwydd mae ma fe'n... Fi'n casáu'r cliché game of two halves yn Saesneg, ond oedd e. Oedd dwy gêm gwbl wahanol yn y gêm na. Yr hanner gynta, oes, oes geiriau 'da ti am y perfformiad 'na gan, gan Gymru? Um, gêm cico wael, um, wael dros ben. Um, Symo, ti wedi gweld dy'r bocs cynta gan Gareth Davies, a, a ni'n gweld tîmoedd nawr falle dechrau wneud hyn yn cico a trio a hanner ffordd i cael mwy o tiriogaeth, ond ar ôl, just gweld y cic na, mae, mae fe'n rhy bell, mae, mae dim fel chase, so ma, ma, os ti'n glywed llawer o bobl, mae ma nhw'n dweud, the chase, the, the kick is only as good as the chase. A alright, oedd, oedd Josh Adams falle na, na ddim na cystadlu am y bel, a oedd Kyle Rowe di gael um, job yn eitha hawdd i, i dal y bel a, a galw am y marc. A dyna just beth oedd, beth oedd y hanner cynta i Gymru, oedd, oedd just cicau wael di, di mynd mewn, cicau di mynd rhy bell, ond oedd y chase just ddim na. A mae hwnna'n broblem fawr i, i Gatland ar y foment herwydd, so ma, os nhw ddim gallu os nhw ddim gallu wneud 'na funudau cynta y, y chwe gwlad, mae ma fe'n ma fe ma mynd i fod yn anodd. A wedyn mae, mae problemau yn, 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 yn y llinell dal yn, dal yn bodoli, sydd, sydd anffodus. O'n i'n meddwl falle di, nhw wedi cael mwy o amser o'r, or cwpan y byd i, i newid de, ar ôl, ar ôl y gêm yn erbyn yr uh, Ariannin. Ond, um, ie, yeah, oedd yn fel back to square, to square one dy'r, dy'r llinell yn anffodus, oedd rhaid i mynd dros y top, oedd yr Alban wedi gwneud job yn dda i, i ddwy'n dwy yn nhw, ond os oedd y llinell wedi mynd yn well, bydd, bydd yr Alban ddim wedi sgori dwy cais cyntaf yna, herwydd mae'r ddwy, y ddwy gais wedi dod o'r, o Cymru roi lan y bel yn y llinell, a wrth gwrs ti'n gweld y, y dwy chance yn y 22 cyn hanner amser, a chi'n meddwl, wel, Felly bydd y gêm 'na yn gwahanol fel, fel rhyw ffordd. Um, ond pob clod i'r Alban, mae, mae ddwy gais nhw yn dod o um, decoil yn wych gan Hugh Jones, ni wedi ysgrifennu amdano hyn bore yma. Um, a so mae'n ar trydan, so dyna plug i chi. Um, a a ie, yeah, so, so o'n nhw'n nhw glinigol yn y hanner cynta, o'n nhw'n nhw cymryd cyfleon nhw. Wrth gwrs, Josh Adams 'di helpu gan wneud y, y penderfyniad yna, ble mae Gatland wedi galw e mas, ond, ond ar ôl sôn, oedd yr Alban a'r tîm gryfa yn hanner cynta. Ie, yeah, yn dod. Um, fi'n credu ti wedi sbonio fe'n eitha hawdd y gêm gico oedd e'n, wa, sim llawer o eiriau. Dwi. Na i sôn fwy am y, am y chas, um, y ffordd oedd y, yr, nhw'n amddiffyn o'r gêm gico, a na, falle pryd ni'n sôn am dechrau'r ail hanner, ond um, yeah, cic na gan Gareth Davies, o'n i'n siomedig da hynny, a wedyn oedd e bron di stopo gico, a nhw'n taflu'r bêl pymtheg llath nôl i, i Sam Costello cico'r bêl lan yn yr awyr, da blaenwyr i gyd o flaen y bêl, a o'n i'n o'n i'n rhwystredig 'da hynny, fi wedi gweld y, y, y math yna o chwarae'n digwydd o'r blaen ar Eidal, a oedd e ddim yn gweithio, a o'n nhw wastad yn cael eu galw am um, camsefyll, a dyna beth nath ddigwydd i Gymru. Um, mae'n diddorol, sa'n i'n gweld y darn di, na i roi llaw fi lan i weud fi'n flin am hynny, ond o'n i moyn gofyn ti am y gwestiwn na, ti'n gwybod, y, y, y decoy line fe nes i esbonio, um, yr un cyntaf, mae Hugh Jones yn dod. ar ongl tu fewn a mae Owen Watkin yn cael ei ddal mas, mae fe'n symud mewn a wedyn mae'r bêl yn mynd i Carl Rowe a mae Carl Rowe yn mynd, wel, heibio i Owen Watkin. Ond ti'n meddwl taw oedd bach o groesi fan'na? Yym croesi, esbonio i rywun sydd ddim yn deall, yw pryd mae rhywun yn fynd o flaen y bêl a wedyn rhywun tu ôl nhw yn mynd tu ôl nhw yym tu ôl eu cefn nhw a rhedeg fel 'na mewn rhyw fath o groes. Yym oedd yn hanesyddol oedd hwnna'n cael ei galw allan trwy'r amser ond nawr falle ma' fe ddim yn cael ei galw allan mor gymaint. Yym be oedd dy be oedd dy teimlad di ar hynny? Um, Wel, yn, yn, wel, wel, fi moyn dweud, mae, mae Deacon Line Jones yn mor wych, fi credu bod jyst i roi e. Ond, of course, mae'r mae, mae dadl dal mynd i fod yna. Ond fi credu, dy'r amddiffyn yr adeg ni, of course, mae fe'n anodd i, i Watkin i ceisio amddiffyn rhywun sy'n rhedeg reit tu mewn ti, a wedyn mae, mae Russell yn mynd tu ôl y cefn, ond mae'r cais yna wedi dod, wrth gwrs, dy'r llinell yna, mae'r mae Alban wedi mynd, mynd cwbl o passes, a wedyn mae Twy Pilotu yn mynd lan at, fi credu mae Watkin yn gwneud y tackle ar Tuipulotu, wedyn mae camel arall pryd mae tip-on pass i George Turner, wedyn maen nhw'n mynd i'r, wel, maen nhw'n mynd i'r the open side fel maen nhw'n dweud, a mae ma, ma Russell yn switcho nôl y funud ola, so mae fe'n rhedeg ar y bêl, a mae fe'n neud bach o arc in run fel rhyw ffordd. So mae fe di, di, he's peeled around back to the blind side fel maen nhw'n dweud. A mae Watkin 'da bach o penderfyniad i wneud. Os mae fe'n mynd at Jones, neu fe'n mynd at Rowe. A fi credu dyna beth oedd y broblem, oedd falle dim neb tu fewn i Watkin fel rhyw ffordd, oedd gallu ffocysu ar Jones y tu fewn a oedd gallu gwneud bach o drift tu fas i gwneud siŵr fod Rowe gallu cael ei anelu ato hefyd. So dyna beth oedd un o'r broblemau, ond jyst mae'n mynd nôl i'r gym cico am eiliad. O'n i wedi sôn amdano'r cic Gareth Davies yn y hanner cynta, ond mae Ben White wedi gwneud job yn eitha dda ar dechrau'r ail hanner. Mae fe bron yn identical o ryw ffordd dan ble oedd e ar y ca, falle cwpl o meters tu fewn. Ond mae fe'n just cico fe lan, mae fe pêl tu fas o'r 22, so mae Cymru ddim gallu galw am y marc. A mae'r mae, mae chase yn eitha dda, so mae Thomas Williams eisiau cystadlu am y bêl, a dyna beth oedd Cymru ddim wedi gwneud yn y hanner cynta. Wedyn oedd Cymru wedi cael cwpl o cymalau i ceisio cael y bêl nôl i Thomas Williams, a mae fe cico i ffwrdd, mae fe ddim yn ennill, wel, mae fe'n ennill tir, wrth gwrs, mae fe ddim yn gallu ffeindio'r llinell wen am llinell, a wedyn mae Russell a Van der Merwe yn cyfuno, a wedyn chi'n 27 pwynt i ddim lawr ar ôl 42 munud. So ma, oedd y gwahaniaeth na yn y ddwy cic na. Ti'n dwy cic, un ar dechrau'r hanner cynta a un ar dechrau'r ail hanner. Ond wrth gwrs, so ma, fel ti wedi sôn, dy'r cross yna, mae fe'n anodd, ond fi credu fi gallu gweld pam mae fe'n gais, a roedd ni wedi gweld siwnt gymaint o esiample dros y flynyddoedd diwetha. Fi credu, os yw e falle 50 flwyddyn nôl, falle bydd wedi cael ei roi, ond so, fi credu mae fe mwy o sgil fe rhyw ffordd i amddiffyn y decoys hefyd, a wrth gwrs mae Watkin wedi fod bach yn anlwcus yna. Gwbl gytuno 'da ti, fi'n credu 50 flwyddyn yn ôl mae hwnna'n cael ei galw. Ond mae syniadau 'di newid, os mae ma cyfle 'da ni wneud y dacl, wedyn mae cyfle i ni wneud y dacl. Yr un peth falle 'da'r, fi'n gweld Tompkins yn teimlo gath ei gwthio oddi ar i wneud y dacl ar, sa i'n cofio, Huw Jones oedd e 'di bwrw mewn iddo fe, oedd e'n ceisio mynd mas i daclo Finn Russell, ond oedd e'n eitha rhwystredig 'da hynny, ond o'n i'n teimlo bod hwnna bach yn, bydde hwnna 'di bod bach yn hallt ar yr Alban o gael ei ganiatáu, os ti'n teimlo. Ie, Ie, oedd Jones di, di wneud job yn dda dy'r ddwy decoy line i fod yn onest, a oedd yr ail un oedd di wneud job yn dda hefyd, so mae fe'n cymryd mas Tompkins a un o'r flaenwyr hefyd, a mae'r ma pas di mynd allan i'r cefn, a mae Russell di wneud bach o dummy o'r Costello, a mae fe jyst gallu rhoi Van der Merwe mewn. So ie, yeah, fi credu mae fe jyst Huw Jones dy decoy lines really dda dros y penwythnos. Ti sôn bach Ti'n sôn bach fyna am biti'r gais ar ddechrau'r ail hanner i'r Alban. Um, ti ti 'di sôn am gic Tomos Williams, fi'n teimlo ma' fe'n hallt i gael gic Tomos Williams y broblem. Ma' sa i'n gwybod beth sy'n digwydd yn y ffordd mae'r llinell amddiffyn 'di dod lan mewn rhyw ffordd. Ma' t'mo' ma'n sôn am dog legs yn Saesneg, a dyna be ddigwyddodd. Ti'n gweld yr asgellwr yn mynd lan, fi'n credu Rio sy'n mynd lan, mae Watkin yn mynd lan yn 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 gryf, a mae Tomkins tu fewn iddo fe mewn rhyw ffordd fan hyn. A wedyn mae gap enfawr fan hyn yn y canol, a dyna lle mae fe angen fod gryfa. A wedyn mae Kyle Steyn yn paso fe unwaith i Finn Russell, a mae Tommy Reffell yn neud y dacl, ond am ryw reswm, mae Ioan Lloyd i redeg bron tu ôl i, i Tompkins, sy'n gadael y bwlch fyna, i fe cael y ffo, ei fraich mas. Uh, odi'r bas yna ymlaen, sa'n credu bod e, fi'n credu bod e'n deg, bod mae fe ar y ffin a Fi'n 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 dueddol o weud os mae fe ar y ffin, rhoi'r fantais i'r um, ymosodwr, a wedyn mae Dwan yn neud y gweddill yn paso Thomas Williams, ond oedd hwnna un o'r foment fawr, y foment, y foment fawr arall nes i sôn amdano, y gic gosb yn erbyn um, Josh Adams am rhywbeth dwp i ddechrau symudiad hwnna, mae fe'n 50-22 gan um, Finn Russell oddi ar gic wael gan Cam Winnett. Felly mae'r gêm gico na, ni'n gweld e'n pentyrru a fel nes i sôn, y, y llinell oedd y broblem arall fawr. Um, o'n i, y, y, y trydydd broblem i fi oedd rhywbeth o'n i wedi sôn amdano gyda wythnos diwetha. Um, o'n i'n gobeithio i weld fwy o bobl yn medru jaclo'r bel i Gymru. I, i fi oedd 29 chwaraewr uh, mond yn gallu gweld y momentum yn, yn, un, yn un ffordd yn yr hanner gyntaf. Dim ond Tommy Reffell oedd, tri, oedd yn llwyddo i droi'r momentum y ffordd arall. Fe oedd yr unig bachgen ar y cae i Gymru oedd yn gallu troi bêl i gwmpas. Oedd e'n wych, Tommy Turnover fel maen nhw'n galw fe, oedd e'n wych ar y penwythnos. Ond um, o'n i bach yn rwystredig bod neb arall yn gallu helpu fe mas mewn ffordd, oherwydd oedd y momentum yn mynd mewn un ffordd. Um, ni wedi sôn am y pethau wael, be am weddill yr hanner, oherwydd yr ail hanner oedd hwnna'n anhygoel gan Gymru a, wel, could have, would have, should have, falle dylen nhw wedi ennill y gêm, neu neu ti'n credu oedd, oedd e jyst gormod i nhw trial, um, uh, trial cyrraedd erbyn y diwedd? Fi jyst moyn mynd nôl am y gêm cico unwaith. Herwydd Sorry, go on. Llawer, llawer, o, llawer o gwynion ar y cyfryngau. So, pam, pam y Cymru yn cico so, so gymaint, pam, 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 pam y tîm yn cico yn gyfan gwbl. So mae'r ma, ma gêm cico dros y flwyddyn ddwy diwetha wedi cael... Mae ma fe mor bwysig. A mm. os chi'n os chi'n cico dda, chi'n ennill gemau. Um, a mae'r ma tîm oedd gorau yn y chwe gwlad, so mae tîm oedd Ffranc yr Eil a um, dim Eil, a Iwerddon, maen nhw'n cico, maen nhw'n cico, maen nhw'n cico'n maen nhw'n cico'n dda hefyd. A, a maen nhw'n cico fwyaf allan o'r chwe gwlad hefyd, so S'mo, mae llawer o cwynion wedi dod, o, pam, pam mae Costello wedi cico yna? A mae, mae rwystredigaeth dy fi da'r tri cic gosb o cam sefyll i gyd o cicau. Os, yn, os oedd Cymru wedi mynd mas dy'r tateg na, fel maen nhw wedi mynd o'r blaen Costello, fi ddim siŵr fel maen nhw wedi gwneud na. Wrth gwrs, falle mae un o'r, un o'r blaenwyr wedi mynd mas, ond oedd un o'n nhw yn erbyn Rio Dyer, sy'n asgellwr. So oedd e wedi mynd mm. o flan, flan Costello i, i wneud y cic na. So, so wrth gwrs, fi gallu gweld pam mae pawb yn cwyno, oherwydd y tri cic os fi dod na o'r, or cic, ond mae fe mor bwysig, a, a mae Cymru ddim gallu rhedeg o bob man, oherwydd mae Mae'r tîmoedd am, am, mae'r amddiffyn yn mor dda a mae, nhw, mae, mae Cymru ddim gallu rhedeg o bob man trwy'r amser. Ond oedd yr ail hanner yn, yeah. yn, yn wych, dyma. Oedd, wrth gwrs, yr un cic gan Thomas Williams, ond y cicer arall oedd, oedd fel chips over the top, oedd cicau una i cystadlu am, oedd Tompkins bron di cael dwy fel chip ar ôl sôn, uh, oherwydd oedd uh, cael row bach yn sigledig. Ond, s'mo, ni'n gallu gweld y ffocws i newid nawr, nhw'n cico byr, s'mo, oedd, fi credu oedd Thomas Williams yn gwneud bach o grubber cic, ond nhw wedi mynd mos, nôl i'r cic gosb, ond oedd discipline yr Alban wedi mynd yn gyfnod gwbl. Um, dyna beth yw'r un o'r pwy, pethau pwysig o'r ail hanner. A oedd sgarmes Cymru di, di, di dod mlaen yn, yn eitha dda. Ie, yeah, a pe peth arall o'n nhw'n llwyddo i gael dros y llinell fantes. A mae llinell fantes mor bwysig i, i, i wedi cael momentum a pwy oedd yn y rhan flaenllaw o, o hynny oedd Aaron Wainwright. Yn y rhan y gyntaf, fi'n credu Josh Adams y brif gariwr Cymru da chwech a oedd e methu cael dros y llinell fantes. A ni gweld, sa'n gwybod pam oedd Owen Watkin falle ddim yn caru'r bêl fwy, oedd e'n trio, oedd e'n chwarteri eitha fach o ran beth sydd da Gymru, os, os ti'n feddwl am bois fel Mason Grady a, a, a George North, wrth gwrs, ddim ar gael. Um, ond wedyn yr ail hanner, oedd Wayne Knight sy'n chwarae pob, oedd e pob ail ddechrau, oedd e'n cael 10, 15 llath mewn i'r uh, gwrthgwynebwyr neu toriad llwyr a, a roi rhyw dair i ffwrdd yn y, um, bron yn y gornel. Um, ond Ie, oedd e'n rhannol oherwydd oedd Cymru wedi llwyddo cael dros y llinell fantes, ond oedd yr Alban wedi colli pennau nhw'n llwyr, yn dod nhw. Oedd, o'n nhw'n mynd sianôl fel, wel, fi'n fi gwybod oedd rhyw fath o, um, o'n i'n gweithio ar y gêm a oedd i'n gweithio da bois o'r, or Alban. Yn yr hanner gyntaf, wnaethon nhw'n negesu fi'n gweud bod bo Alban uh, heb ddod mas o, o ail second gear o'n nhw'n gweud. A ni'n gweud, wel, maen nhw'n chwarae yn, yn full reverse yn yr ail hanner, ond yn mynd sian ôl mor gyflym. Yeah. Ife oedd Cymru'n ware'n dda, neu ife'r Alban di just llwyr colli'r colli'r plot, ti'n credu oedd yr ail hanner, neu bach o, bach o'r ddau? Ie, yeah, bach o'r ddau fi'n meddwl. Um, fi ddim credu mae'r tîm Alban yma, maen nhw ddim, T'mo, maen nhw'n gallu mynd o flaen mewn gemau, ond maen nhw, maen nhw ddim dy'r fel instinct fel falle tîm oedd really dda i felly lladd y gêm. A wedyn maen nhw'n rhoi cic y cosb i ffwrdd, mae pethau'n bytyru lan, a wedyn mae, mae Turner yn mynd i'r cell cosb, mae, mae Cymru sgwrdd cais. A wedyn, t'mo, mae pethau yna'n adeiladu lan, a wedyn mae mae Dyer yn sgori, wedyn mae Wainwright yn sgori, wedyn mae, wedyn mae Alex Mann yn sgori ar ei gêm gynta. A wedyn mae dim ond pwynt o wahaniaeth. A symo, os oedd tîm really dda yna, fel y Wer... Wel, ni wedi gweld fel Iwerddon blwyddyn diwetha. O'n nhw'n grinigol, ond nhw, a wedyn oedd Cymru wedi sgori cais, a wedyn nath Iwerddon cau y gêm lan gyfan gwbl a sgori pwynt bonus tua'r diwedd y gêm. So, Falle 'da'r Alban, mae'r ma gwersi nesaf 'da nhw i, i just lladd gemau bant. Os ma, wrth gwrs, mae, mae 27 pwynt yn, yn uh, mantes fawr i gael, ond wrth gwrs, fel nath i gweld, mae'r ma gêm gallu newid. A pob clod i, i sgarmes uh, Cymru, yn wedi pryd nath e clico, nath e clico. Uh, so mae Botham di sgori, oedd, oedd Man di sgori, a fi credu mae'r mae bach o'r association mynd i fod bach yn grac dy'r, uh, dy'r rengol o, o dwy'n geisiau nhw. Ond, um, ond ie, yeah, nath e, nath e gweithio'n dda. Oedd, oedd Wainwright i wneud jobyn sneaky yn y, yn y sgarmes cynta i, i dwy'n cwpl o uh, chreuwyr Alban i cael bwy o momentum yn y, yn y sgarmes. A oedd ie, yeah, perfformiad dda gan Gymru yn yr ail hanner. Ie, o'n e'n wych a fel un o'r chwaraewyr nath newid y gêm i fi oedd Tomos Williams, o'n i'n meddwl oedd e'n anhygoel yn yr ail hanner, uh, hanner um, oedd credu, mae fe digon deg i weud nath Gareth Davies ddim cael ei gêm orau, um, sa'n credu bod e'n cael y flwyddyn gorau uh, i'r Scarlets ers Cwpan y Byd, er oedd e'n anhygoel yn Cwpan y Byd fel nath ni weud um, gymaint o weithiau. Um, A Ioan Lloyd 'di cael ddylanwad mawr ar y gêm. Ie, fe wnaeth o fethu a gic i'r gornel yn y rhan y gyntaf, ond nath e lwyddo i anwybyddu hynny a dod nôl a cael ddylanwad fawr. Um, fe sy'n... Um, mae fe'n chwarae rhan holl bwysig ar gyfer cais Rio Dyer yn tynnu i'r ochr gyfun. Mae'r bas ddim dod i fe, ond mae fe'n creu y dyn ychwanegol sydd yn alluogi Tomos Williams yn mynd dros y pen i Rio Dyer yn y gornel. Um, ond hefyd, y pethau arall o'n i'n meddwl oedd, oedd yn wych oedd weld rhywun fel Elliot Dee yn sefyll lan. Ar ôl y gêm oedd pobl yn, yn siarad mor uchel amdano fo, uh, 47 o gapiau sy'n fi'n credu mae da fe i Gymru, a Sa i'n gallu cofio fe yn cael gêm wael i Gymru, a falle mae hwnna'n rhannol oherwydd mae rhan fwy o'r gapiau oddi ar y fainc, a wedyn wrth gwrs mae fe'n, falle mae fe mond yn ware 20 munud a ti'n methu gweud os mae hwnna'n gêm wael neu gêm dda, neu falle mae'n ware 5 munud, ond mae fe was, pryd bynnag mae fe wedi dod mas i Gymru, fi'n credu mae fe wedi rhoi Gêm dda, um, a oedd y fainc yn dda hefyd, chwaraewyr fel Alex Mann, fel nes i sôn, yn sgori ar y, ar y gêm, ar y gap gyntaf, dyle fe dde, fo wedi ddechrau, um, yn fy marn i, ond on i'n meddwl oedd e'n wych oddi ar y fainc a chwarae teg iddo fe ar, ar y gap gyntaf. Fo, um, Ond oedd 'na ambell i beth ar Drydar yn sôn am Ben O'Keeffe oedd ynglyn â y momentwm, falle dyle fe fod gerdyn arall i'r Alban a ambell i dehongliad. Be nes di o'r ddwy eiliad o, wel, Luke Crosby i fod yn deg, fe a'r Sam Costelow yn yr hanner gyntaf, wedyn Kieran Azarati ynddo fo yn yr ail hanner. O ti'n meddwl bod unrhyw beth yn, hyn, yn, mewn hynny ar gyfer daclo yn rhy uchel, neu o ti'n meddwl bod e'n deg bod dim byd wedi cael ei roi? Uh, Wel, ni wedi gwylio'r gêm nôl ar um, S4C, um, oedd, oedd Gwyn Jones yn, yn sylwebu, a oedd, um, o'n i yn um, hollol gywir beth oedd e wedi dweud, oherwydd mae Crosby ddim gallu gwneud llawer yn y, yn y, yn y ruck na. So mae, mae Costello yn is, a mae Crosby, ma, ma, fi ddim credu mae, mae ddim lle i ddim mynd ar ôl, you know, ar ôl pob sôn. Um, a wrth gwrs, yma, wrth gwrs mae'r mae contact i'r pen yn mor bwysig dyddiau yma, ond fi ddim credu fi ddim siŵr, wel, mae Crosby gallu wneud yw mynd bant o'r, o'r, um, off his feet mewn rhyw ffordd a rhoi lan cic os fyna. Ond ar, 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 ar ôl y, y, y contact, mae fe'n ma fe llithro lawr ar, ar y llawr. So, falle mae fe'n gic os. Mae fe ddim yn foul play ar ôl pob sôn, herwydd so, mae fe ddim gallu gwneud unrhyw beth. Fi credu dyle o Keith i roi cic os, off feet. So, fi credu oedd e'n silo bant fel rhyw ffordd, ond, ond wrth gwrs, mo, mae'r ma, ma, ma gêm yn mynd mor gloi, mae fe'n anodd i O'Keefe, mo, wneud penderfyniad na mor gloi, a wedyn pryd mae'r teledu dod mewn i gweld potential foul play, ond on fi ddim credu oedd foul play. Um, Dy'r dy'r Alban yr ail hanner, fi ddim, fi credu mae'r dwy cerdyn 'na yn, yn, yn gywir, so mae, mae Turner yn rhoi lawr y sgarmes, mae Kieran Azarati yn gwneud friendly fire i Adam Beard, a mae Boot yn glanio ar ei pen, sydd yn bach yn anffodus. Ond, um, ond ie, yeah, mae, mae tackle 'na gan Azarati yn un diddorol hefyd. Um, so mae y double tackle na, oeddi yn foul play, fi ddim yn siŵr. Um, so mae ma, ma, ma pob gêm rygbi yn mynd i cael um, dadleuon rhywle. Um, fi eisiau gweld y documentary newydd na ar Rugby Pass, fi ddim wedi gweld e eto. Oedd e mas wythnos diwetha. So fi credu dyna swydd fi am heno, fi jyst mynd i gwylio na. So os ti'n gofyn cwestiwn amdano fi, amdano dyfarnwyr wythnos nesa, a fi 'di newid tôn fi, dyna pam. Ie, na, fi'n gwbl cytuno. O'n i'n meddwl, os ti'n rhoi Cerdyn Melyn i Crosby, mae'n rhaid gorau rhoi Cerdyn Melyn i Azarati. Felly o leia oedd e'n... a oedd e 'di wneud yr un dews, yr un dyfarniadau oedd e'n cyson drwy gydol y gêm. Um, yr unig un mae 'da fi bach o broblem da yw'r uh, tackle seatbelt yn y be, da, beth yw, 5 neu 6 munud i, uh, i fynd cam red path ar, ar uh, Tommy Reffel rhyw 40 metr mas, o'n i'n meddwl bod hwnna'n gic gosb a, a fi'n credu, yn fy marn i, nath uh, Ben O'Keefe gadael e, oedd e ddim wedi gwneud y dewis cywir fyna, falle oedd e ddim moyn newid y de, wneud y dewis hynny reit ar ddiwedd y gêm, oedd e'n meddwl bod y tackle ar y bêl, ond fi'n teimlo, teimlo oedd e ddim. Um, ond, fel, fel mae fe'n amlwg drwy ni siarad iaith Gymraeg, ni weld hyn trwy, trwy um, um, well, sbectol coch yn ni, sbectol Cymru. Um, a uh, siwt mae'r teimladau wedyn ar ôl y gêm yn, yn gyfan gwbl? Wyt ti'n edrych ar y gêm na a mynd, Wel, am berfformiad gan Gymru ddod nôl y bois ifanc yn chwarae mor dda, neu wyt ti'n teimlo'n rhwystredig bod Cymru wedi colli'r record 'na o heb golli gytre yn erbyn yr Alban am ddwy ar hugain o flynyddoedd? Fi'n credu mae'r ma ddwy tîm wedi cerdded allan o'r ca, mae ma nhw'n ddwy eitha disappointed fel rhyw ffordd, herwydd So ma, ma, ma Cymru wedi fod mor agos i ennill y gêm na dy'r chwaraewyr ifanc. So ma, ma nhw hanner cynta yn wael dros ben. A wedyn, so ma, os, os chi'n fel rhywun o Alban, chi'n chi dod mewn a dweud, wel, ni wedi ennill am y tro cynta yn Caerdydd am llawer o fynyddoedd, ond o'n ni'n warthus yn ail hanner. A Mae ma Ffrainc yn mynd i fod yn grac, a maen nhw'n mynd i fi trwy lan i Caeredin ar y penwythnos. Mae hwnna'n mynd i fod yn gêm diddorol. Ond er falle maen nhw wedi ennill yn Caerdydd yn y tro cynta, ond wedi cael hanner cynta really dda. Maen ma nhw, ma nhw ddim wedi dod mas o'r gêm na eitha hapus chwaith, herwydd oedd pethau wedi mynd dros y lle i gyd yn ail hanner. A mae'n ddiddorol i gweld beth, beth beth bydd Townsend yn neud dy'r tîm na, herwydd wrth gwrs maen nhw wedi ennill, ond maen nhw ddim wedi ennill fel dylen nhw, fel rhyw ffordd. So, um, yeah, bydd, bydd Cymru'n eitha, eitha pleased, ond bach yn disappointed am y canlyniad. Ie, yeah, um, llawer o bobl wedi bod yn sôn amdano bod yn tîm ifanc gan Gymru, a falle bod nhw'n siomedig 'da rhai o'u chwaraewyr fwy aeddfed falle, a um, rhai sydd fwy o fwy o brofiad, Josh Adams fel wnaethon ni sôn, Warren Gatland yn gael o fe'n dwp am be nath e i roi gic gosb i ffwrdd, Gareth Davies heb ei gêm orau, felly Adam Beard yr un peth os oedd e'n galw y leiniau, a Ryan Elias efallai hefyd, ei dartiau fe i'r linell ddim ar ei orau. Um, ond Wel, cyn i ni sôn am bwy dyle dechrau yn Twickenham, falle dyle ti sôn am y newyddion dath mas heddi. Mae um, newidiadau wedi bod i garfan Cymru ar ôl un gêm yn barod yn dos na? Os, mae, mae dwy chwaraewyr newydd di ymuno ar uh, carfan. Uh, yn anffodus, mae James Botham wedi cael ei anafu. Um, Mae'r moment ola e o sgori cais yn y chwe gwlad, ei gais gynta yn y chwe gwlad, a nawr mae, mae anaf di, di meddwl fod e ddim yn y, y carfan uh, am weddill y tournament, so mae, mae reng ôl Caerdydd Seb Davies di ymuno â'r carfan, a mae, mae Warren Gatland di, di roi call-up i prop Harlequins, gynt o Caerdydd, Dylan Lewis. So, um, yeah, fi'n credu mae, mae Dylan Lewis falle di mynd mewn a felly mynd syth mewn i'r uh, i'r carfan sy'n mynd mas i, i Twickenham. Herwydd fi ddim siŵr os oedd gêm orau Leon Brown, a mae, mae cwpl o bobl yn dweud fod falle mae anaf dy fe. Um, a, a sma, er mae Zerati wedi gwneud job yn dda yn yr hanner, fi credu mae Lewis yn dod mewn bach o'n profiad, mae wedi cael Mae wedi cael profiad Adam Jones yn Harlequins, so mae chwaraewyr rili dda dros y flynydde i Gymru. A, a nawr mae fe'n dod mewn i, i ceisio adol mwy o brofiad a, a, a mae Seb Davies, falle chwaraewyr gwahanol i, i beth mae both yn wneud. Um, so mae, oedd, oedd fel lack o ball carriers mewn rhyw ffordd ty, ty Cymru trwy gydol y gêm, a, a fi ddim siŵr os mae, os mae Seb Davies un o'r chwaraewyr na sydd felly gallu mynd â, Cymru dros y, dros y gain line na a, a, a effeithio pethau uh, lan, lan yn y parc. Ond beth sy'n ddiddorol yn byti Seb yn cael ei alw lan yw, wrth gwrs, mae wedi ware rhan fwyaf flwyddyn 'da Caerdydd fel ail reng, chwech i Botham, so mae Botham 'di gadael. Ydy hyn yn ychwanegu i'r syniad bo Seb yn gallu chwarae yn y rôl hybrid 'na, yr, yr 5 slow, uh, 5/6 maen nhw'n gweud, um, falle, a, a bydde hynny'n helpu'r llinell. Fi'n teimlo, o'n i'n teimlo cyn dechrau'r tournament falle bydde Cymru yn meddwl am roi rhywun o'r ail reng a symud nhw i'r reng ôl, yn enwedig ar y gyfer y gêm yn Twickenham. Um, ond gewn ni weld um, ynglyn â'r dewisiadau. Pwy, pwy sy'n dod mewn i ti ar gyfer y gêm yn Twickenham? Pwy, pa newidiadau bydde ti'n moyn a ti'n disgwyl gweld yn, yng Ngharfan Cymru? Um, gobeithio mae, mae George North a Gareth Thomas yn dod nôl. Um, pob clod i Corey Domachowski hefyd, mae ddim llawer wedi sôn dan hyn, ond 80 munud ar platfform ryngwladol, job yn wych. A, a dde dros y car o gwmpas, y sgrym wedi mynd yn dda. So, um, yeah, pob clod i Domachowski, ond fi credu dyle, os mae Gareth Thomas yn, yn well a mae fe'n ffit, fi credu dyle ei dechrau, so mae un o'r propiau gorau um, yn Gymru ar y foment, a, a falle cael Domachowski ar y fainc. Um, fi credu mae, mae, mae Dylan Lewis mynd i dod nôl. Um, fi'n meddwl falle i, i dechrau. Um, fi'n credu mae dal bach o dibrofiad Azarati ar y moment er, falle mynd i cael ail hanner dda. Ond um, just, just cael Dylan Lewis mewn am, am ei brofiad o, o ryw ffordd. Um, Will Rowlands un arall, felly dod nôl mewn. Um, Mae ma penderfyniad yna yn yr ail reng yn un diddorol, herwydd mae 'da ti capten, mae 'da ti rhywun sy'n galw llinell, a mae 'da ti rhywun sy'n adael bach mwy o wmff yn y pac 'da Will Rowlands. So fi credu mae, mae Beard yn mynd i fod yn yr un sy'n dropo mas o'r, o'r tîm, a bydd Rowlands dy, dy Jenkins yn yr ail reng, a Alex Mann dechrau fel chwech, herwydd fi credu mae, mae, mae digon o talent i fe i dechrau yn y gêm, gêm ryngwladol, ond wrth gwrs mae'n mynd i fod yn, yn job yn anodd mas yn Twickenham. Ie, yeah, fi'n gwybod cytuno. Fi, fi, fi wedi gweud rhyw fath o, uh, rhywbeth fel wyth newid fi'n credu. Um, I gyd, uh, fi'n credu dyle Elliot di ddechrau fel bachwr, fi'n credu mae fe'n heiddi le hefyd, mae fe'n dda dros y bel a fi moyn gweld rhywun sy'n dda dros y bel. Falle mae fe ddim mor ddinistriol yn y sgrym a mae Ryan Elias, ond fi'n credu bod ei allu o gwmpas y cae yn mynd i fod yn holl bwysig. Um, byddwn ni'n dechrau Azarati, fi'n credu bod yn heiddi ei le, mae fe wedi bod yn chwarae'n gyson a yn, uh, ti'n chwarae'n dda dros Gaerdydd dros y flwyddyn diwetha. Ie, yeah, mae fe dal yn ddifrofiad, ond um, dyna fy marn i, anyway. Fe sa'n credu bod Dylan Lewis wedi perfformio'n wych um, mor belled. Ti wedi gweld, ti wedi gweld bod e'n bod yn tynnu lan coeden, wel, dwi ddim, dwi hwnna ddim yn cyfieithu o gwbl, pulling up trees, tynnu lan, tynnu lan coed. Ond ti'n gwybod beth fi'n meddwl, mae, mae fe ddim wedi bod yn chwarae uh, yn anhygol yn, yn Lloegr, sy'n credu mor belled. Rowland syth mewn, mae rhaid i fe ddechrau, mae fe mor bwysig fel uh, cario'r y bel i Gymru a'i bwysau fe a'i, a'i gryfder e. Um, a Alex Mann, wel, sy'n angen i fi weud. A wedyn, uh, Thomas Williams fel mewnwr, fi'n credu mae fe'n heiddi ei le ar ôl ei berfformiad. Johan Lloyd fi'n disgwyl i ddechrau oherwydd byddwn ni'n synnu os maen nhw'n chwarae Sam Costello. Mae sôn bod Sam Costello yn mynd i weld rhyw fath o um, um, arbenigwr yn, yn, yn cyffr, uh, cyfergydion i'r pen ar ôl ffili HIA, ond mae hwnna'n dau HIA, mae fe, di, mae fe heb basio yn, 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 yn gyflym iawn, nath e um, ffili un mas yn Perpignan yn chwarae'r Scarlets, a fi'n credu e, er mwyn i, i fe fod yn saff, dyle fe cael ei orffwyso wythnos yma. Um, George North yn dod mewn fel 3 ar 10, a i fi, Mason Grady yn dechrau ar yr asgell o flaen Josh Adams. Um, fi'n credu, er falle bydd um, mae geiriau Gatland yn rhoi tân dan, um, dan uh, Josh Adams i berfformio'n well. Mae Grady wedi bod mor dda eleni i Gaerdydd a fi'n credu Mae rhaid i fe ddechrau. Mae, mae fe'n cario'r y bêl mor, mor ddinistriol i fi, dyle, dyle fe ware uh, rhan holl bwysig yn y gêm. Um, yeah, dyna fe newidiadau fi, ond uh, fi'n hapus os, os, os bydd barn gwahanol dy ti. Uh, na, fi'n credu, fi'n credu mae'r ma ma cefn yn eitha, yn eitha dda, so ma, Fi ddim siŵr os oedd Adam yn, yn hollol ffit, so o'n i ddim wedi gweld e llawer dros Caerdydd dros yr wythnosau diwetha. A wedyn mae fe'n nôl mewn i'r gêm rhyngwladol, a wedyn so ma, ddim, ddim yn edrych fel mae wedi, mae wedi chwarae llawer o rygbi, so felly dod mewn o gredu. Um, wrth gwrs, dod, new, dod nôl y, y George North os mae fe'n fe ffit. A ie, yeah, Johan Lloyd dechrau fel, fel deg. Ie, wel oedd y hint a helynt 'na cyn kick-off oedd beth yw yr awr cyn kick-off yn y gêm Cymru yr Alban, nes i ddim sôn amdano fe, ond oedd sôn bod Josh Adams a Nick Tompkins ddim mynd i ware. Oedd mynd i bod uh, team update rhyw awr cyn kick-off, ond nath e ddim ddod. Um, ond ie, yeah, no, sa'n gwybod be oedd yn mynd mlaen fyna, oedd e'n achosi um, nifer o broblemau i ni fel, uh, fel um, sylwebwyr a, ac yn y blaen ar y gêm. A, Ond ie, yym, gewn ni weld os mae pawb yn hollach, a gobeithio bod pawb yn hollach. Um, gwrs, siom i'r Alban hefyd yn y gêm yna, colli Luke Crosby a Richie Gay am y dwrnament cyfan. Um, be arall i ni sôn, well i ni sôn am dîm 20 a Gymru, oedd hwnna'n gêm a hanner nos Wener, yn dod e? O ti'n gwylio hynny neu o ti'n gwylio be oedd yn digwydd mas yn Montpellier? Um, Marseille, sorry, nid Montpellier, Marseille oedd y gêm. Yeah. Marseille. Um, yeah. Uh, o'n i wedi gwylio'r hanner cynta uh, dy dan ugen. Wedyn, nath ni'r uh, newid challenge teledu a um, roi'r dan ugen ar y laptop. So, double screen dy fi nos Wener. Um, dy fi tîm da ugen ar fy ffôn i, o'n i'n neud yr un peth. Ie, yeah, so oedd um, un llygad ar Dan Egan, un llygad ar y, ar y gêm Ffrainc a Iwerddon. A ie, yeah, perfformiad dda gan, gan y tîm Dan Egan. So mae Richard Whiffen wedi dod mewn nawr a mae, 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 mae fe'n edrych fel jo, jobyn dda ar ôl gêm gynta. Wrth gwrs, mae, mae llawer o gwestiynau dy'r dy development o'r tîm oedd uh, o Alban, herwydd maen nhw ddim yn y top tier o'r um, clwb uh, y, y Junior World Cup fel, fel, fel rhyw sôn. Um, ond, ond ie, yeah, mae, mae wedi bod yn profiad dda gan, um, gan, gan y tîm ifanc Cymru. Ni'n meddwl, o'n i'n gallu gweld dy'r chwaraewyr ni wedi gweld dros y rhanbarthau, bod ni wedi dod nôl mewn a, a maen nhw'n rhoi bach o impact. So, ni wedi gweld Lucas de la Rua, ni'n meddwl wedi chwarae dda, Harry Mack, Harry Ackman di, di chwarae'n dda, wedyn wrth gwrs mae 'da ti rhywun fel Morgan Moss a oedd, um, wel, oedd, oedd gais e yn, uh, yn eitha dda herwydd oedd um, well, llawer o bobl yn sôn amdano fe. Ond oedd, um, ond oedd uh, y success story Ysgol Yslefera dal di bodoli gan fod uh, Rodri Lewis di sgori yn, yn hwyr i, i, i selio'r gêm, ond, uh, ond ie, yeah, ond wrth gwrs, perfformiad dda gan y tîm dan ugain uh, Cymru. Perfformiad dda gan Harry Wild fyd, fi'n cael ei gyno na da, fi'n moyn gweud hynny. Ond, um, ie, yeah, fi'n cytuno, gath o, gath o, gath o ambell i foment wych a ambell i foment ddim mor dda, ond o'n i'n meddwl, yn gyfan gwbl gath y gêm dda a nath ei dîm ennill fel mas o'r Monan, siŵr o fod Claude yn gapti, ond ie, cais na i Morgan Morse, oedd e'n... Mae fe'n athletwr o fri on'd yw e? Sdim, sdim ffordd arall o ddweud e, mae fe'n rhedeg ar y bêl 'na fel tarw, ond hefyd mae 'da fe gyflymdra, mae fe'n cheetah bron a bod, mae'n teimlo fel, um, yn rhedeg trwy a oedd neb yn mynd i rhwystro fe rhag sgori gais a llond clod i Rodri. Ife, ife tro cyntaf i wara dros tîm 21 Gymru yw hwnna, neu? Na, mae fe ail gap dy Dan Egan. Um, oedd wedi chwarae yn erbyn Georgia yn y Summer Series na cwbl o flynydde yn ôl. Yr un Summer Series ble nath David Jenkins dwyn y bottle na yn erbyn De Africa. Na, reit, fi gweld. Ie. Yeah. Um, ond ie, yeah, chwarae teg iddo fe sgori gais um, nath ddiweddu'r gêm. Herwydd oedd, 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 oedd rhyw nifer o berfformiadau dda, ni'n meddwl, um, o, oh, pwy oedd y boi sgorodd dwy gais ar yr asgell? Um, o, oh, oh. No fi, ni we. Double barrel surname, mae'r ma enw di fynd o meddwl i. Dyma, dyma paratoi wael, ynddo fe. Rhys Walden oedd e? Oh, fi'n gofio. Na. Um, Pobl ar YouTube, pobl ar YouTube gallu'n gweld ni'n cael mental block na rho. Great view. Go on, pwy arall wnaeth sefyll mas i ti? Um, just, just y chwaraewyr yna, ni'n meddwl o'n nhw wedi chwarae'n dda. Um, Wel, Lewis Hen, Hennessy hefyd o, o Caerfaddon, o'n i'n meddwl oedd e wedi, oedd e ac Ackerman yn cyfuno'n dda. Oedd dadlwythiad yna yn y hanner cynta oedd um, eitha special i fod yn onest. Ond, ond ie, yes, mo, fi'n credu ar gyfan oedd e'n oedd e'n perfformiad dda. Walker Price yw'r enw'r asgellwr. Walker Price. Wel, wrth gwrs, oedd e wedi cael gêm dda, oedd e wedi sgori dwywaith, so ie. Yeah. O, oedd e'n wych, o'n i'n meddwl oedd e'n oedd e'n wych yn y gêm na. Ond, um, ie, yeah, perfformiad anhygoel gan Gymru, chwarae teg i nhw am y fuddugoliaeth, mae prawf enfawr 'da nhw wythnos nesa wrth i ni nhw deithio i Loegr, ond um, am ddechreuad dda, yn enwedig ar ôl feddwl am flwyddyn diwetha lle gaethon nhw, gaethon nhw uh, ennill, uh, wel, ennill, colli, be bynnag ti'n moyn galw e, llwy bren. Um, felly, dechreuad go dda iddyn nhw. Um, ni wedi sôn bach am be arall nath ddigwydd dros penwythnos. Iwerddon yn fuddugol mas yn Ffrainc, sa'n mynd i weud e, ond um, wel, fi'n mynd i weud e. Nes i alw hynny wythnos diwetha. Um, eitha browd o hynny. Um, o'n i'n meddwl bod Iwerddon yn gallu troi gwmpas Ffrainc, ond gaethon nhw help law do yn y gêm na oddi wrth Paul Willemse. Ie, yeah, os, os ti'n gwneud tackle unwaith am y fyny uchel, chi'n mynd i'r um, mynd i'r cell cosb a, a, a wedyn chi'n dod nôl ar a wneud y tackle eto, mae fe just bonkers. Ond, um, ie, yeah, mae ma Paul Willemse, fi ddim siŵr os mae fe'n chwaraewyr uh, glir dros ben, ond, uh, ond ie, yeah, ond i fod yn onest, pryd nath e 15-15, oedd y Werddon edrych yn, yn, yn eitha, eitha dda, so o'n i'n meddwl Crowley gael gêm dda. Um, mm, wych. Wrth gwrs, yn mynd i, i roi cic na Cic, cic cosb yna i bach, bach yn anghywir, ond y, y popeth arall yn eitha dda. Oedd e jyst ddim yn ti di roi amcan y Iwerddon di ennill. Oedd Alex Cuthbert di wneud na ar um, podlediad Scrum 5, so you're in good company fe, fe ôl pob sôn. Ond, um, ond ie, yeah, small, Iwerddon yn, yn eitha eitha sicr, yn nhw'n dda. Ni'n gallu gweld fod fel development o, o Andy Farrell i'r cycle nesa, a mae, mae ddim llawer yn newid, a fel ti wedi gweld y, y Ffrainc yma, mae, mae rai pethau newydd ddod nhw mewn, mae attack coach newydd dyn nhw, a so, yr unig positif oedd yna, oedd y pac, y, y, y scrum, oedd y llinell bach yn sigledig, wel, oedd Penaud wedi sgori, ond, uh, ond ie, yeah, ddim, ddim y Ffrainc o'n i gyd yn gwybod dros y flynyddoedd diwetha, ond oedd bach, ba, ba, ddim ar ei orau. Oedd, oedd, ond oedd Iwerddon mor slick yn dod nhw. O'n nhw mor slick, a mae pawb wedi bod yn sôn bo Iwerddon heb Sexton, a dyn nhw'n mynd i fod mor slick, ond oedd Crowley wedi slotio mewn fel, oedd e, fel bod e wedi bod yn ware yn ers 20 mlynedd. Oedd e mor hawdd iddo fe, ac hefyd, gath o armchair ride maen nhw'n weud yn Saesneg, oedd y pac mor, mor wych, Tadhg Beirne, Joe McCarthy yn enwedig yn yr ail reng, o'n nhw'n anhygoel ar y dydd. Um, a Jameson Gibson-Park wedyn yn rhedeg pethau o naw. Um, a pobl fel Dan Sheehan hefyd yn y blaenwyr yn neud be oedd e'n neud. A, a mae fe'n helpu mae'n boi enfawr fel Bundee Aki. Os mae pethau'n mynd o chwith, ti'n gallu paso fe i fe a mae fe'n gallu rhedeg yn syth. Neu, neu os mae pêl dda 'da chi, mae fe'n gallu chwarae 'da'r bêl. Mae, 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 mae hynny'n helpu 'da'r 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 olwyr yn wych a hefyd i i godi bwysau os maen nhw dan bwysau. Mae 'da nhw cannon yn drwy'r chwith James Lowe i i glirio'r bêl lan y ca. Felly o'n i'n o'n i'n meddwl bod Iwerddon yn edrych yn gry dros ben yn y gêm 'na. O'n i oedd hwnna'n berfformiad nes i edrych arno o'n i'n meddwl ma' hwn yn dîm sy'n mynd i dominyddu am ryw flynyddoedd um, neu fod there or thereabouts. Mae'n ma, ma, ma lle mynd i dominyddu ni, bydd bod yn un o'r tîmau sy'n mynd i dominyddu am cwpl o flynyddoedd i fynd. Um, be arall nes di o'r, or, um, gêm dydd Sadwrn, y gêm arall dydd Sadwrn, um, Lloegr, wel, mas yn Rhufain yn erbyn yr Eidal. Um, Falle bach i weud ambyti cwpl o chwaraewyr oedd arfer chwarae i'r Gweilch. Ie, yeah, yr unig beth oedd di, um, di effeithio fi dros y penwythnos oedd y perfformiadau gan Tadhg Furlong, Lorenzo Pani a Sam Underhill yn y fantasy. Herwydd oedd pawb arall di gael penwythnos eitha oce, okay. Oedd ni wedi cael Schoeman mewn na, fe di sgori, ni wedi cael Tadhg Beirne mewn na, fe di sgori. Y golden rheol fi, mae Paolo Gabisi yn captain, beth bynnag sy'n digwydd. Wrth gwrs, os mae fe, yn, os mae fe da yna, fe ddim yn chwarae, mae hwnna'n newid am un wythnos, ond mae fe'n, os mae fe'n chwarae, mae fe'n capten. Ond, oedd, uh, yeah, the tri na, Furlong, Underhill a Pani, nhw wedi uh, di gadael fi lawr, a uh, perfformiad wael gan, uh, gan, gan, uh, gan y tîm fantasy na, oherwydd uh, mae, mae cwpl o bobl yn dweud felly bydd newid uh, hyfforddwyr dy'r tîm na. Wel, fi, basically. Ond, um, ond, ond ie, yeah, um, yeah, perfformiad, well, ddim perfformiad dda, perfformiad dda gan yr Eidal, so ma, fi ddim yn meddwl nhw'n mynd i troi lan a falle, falle yn, yn y hanner cyntaf o'n nhw, ond i, o'n i ddim yn meddwl falle mynd i fod mor agos o, o cico, kiss, uh, cico, cic osb a falle di, di, di costio chance o, o gêm gyfartal. O'n nhw jyst 'di rhedeg allan o cwpl o, o pethau yn y, yn yr ail hanner, rhwng y hanner awr a 20 munud i fynd. A dyna ble nath Lloegr fod yn glinigol. Oedd, um, small, Ford i cico popeth. Oedd Mitchell wedi sgori cais yna. A just y momentum shift yna. Oedd 6 pwynt cyn y hanner, a wedyn cwpl o geisiau yn y dechrau'r ail hanner. Dyna, dyna beth oedd wedi newid pethau. Ond uh, cynt o'r Gweilch, Ethan Roots i enillu yn y gêm. Um, yeah. Fi credu i'r perfformiad yna yn erbyn Saracens yn Europe yn fel butterfly effect massive. Uh, herwydd nawr mae fe ar y platfform rhyngwladol a ennill sir yn y gêm yn y cap cynta. A ie, yeah, so, pob, pob clod iddo a, a mae fe'n ma fe chwaraewyr da. A gobeithio mae fe ddim yn gwneud yr un peth wythnos nesaf, oherwydd uh, Falle un wythnos bant i Ethan Roots falle, just, just, just falle bach o orffwys, herwydd fi ddim moyn e chwarae really dda yn erbyn Cymru. Ie, yeah, rhaid i fi weud, pryd ddechreuodd ei, ei yrfa yn y Gweilch, o'n i ddim yn meddwl bod llawer o siap arno fe, tair wythnos gyntaf neu mis gyntaf, oedd e ddim wedi chwarae'n dda iawn yn farn i, a wedyn mae fe wedi blodeuo i chwaraewr anhygoel a oedd e'n wych ar y penwythnos i Loegr, ond hefyd o'n i'n meddwl bod yr Eidal, fe nes i sôn, o'n nhw'n anlwcus, o'n i'n meddwl yn ambell i foment, cais Mitchell, mae sa i'n gwbl sicr bod e ddim wedi cael ei ddal gan Tommaso Allan, mae'r dacl, i fy marn i, mae'r dacl yna wedi cael ei gwblhau, ond mae hwnna'n fy ddehongliad i, oedd y dyfarnwr wedi weld hwnna'n gwahanol, yn digon teg. Ond wedyn hefyd, y cais 'na i Tommaso Allan, mae hwnna'n gais wych, on'd yw e? A pobl yn yr adar yn hedfan heibio wrth iddo fe rhedeg trwyddo, ond y foment fawr yn y cais 'na yw'r bas wych gan Ignacio Brex, canolwr yr yr Eidal, yn ffindo Menoncello, mae fe, mae'r boi Bale yn dod i sy'n sy'n bylchu a yn ffindo, yn darganfod Tommaso Allan ar tu fewn. Mae'r Eidal yn mynd i fod yn dîm eleni, ydyn nhw? Mae fe'n amlwg, maen nhw, maen nhw'n ceisio gwella ar ôl perfformiad sâl yn ystod Cwpan y Byd, ond bydden nhw wedi bod yn siomedig iawn 'da'u perfformiad nhw yn ystod y Cwpan y Byd, a maen nhw'n mynd i fod yn sialens fawr. Wyt ti'n gweld nhw'n gallu rhoi unrhyw fath o bwysau ar Iwerddon wythnos 'ma, neu ti'n credu bydd hynna'n gormod iddyn nhw? O, na, fi, os mo, fi credu mae Iwerddon yn fel juggernaut arall sy'n just falle o flaen pawb ar y foment. Ond, os mo, os mae Ffrainc yn ddim, ddim di sort allan y problem, problemau yna, wrth gwrs mae, mae gêm newydd i gatre yn Paris, na ddim yn Paris, yn Lille, sori, ond os yma, os mae, mae problemau dal yna, falle bydd bach o chance falle dwyn rhywbeth. So mae gêm gatre yn erbyn yr Alban, mae, mae chance fawr dyn nhw yna. Os mae, os mae'r Alban yn neud yr un peth na nhw'n neud ar y penwythnos, wel, bydd, fi'n credu tîm glinigol fel yr Eidal yn hanner cyntaf, falle neud e mwy o gêm. A wedyn, so mo, mae 'da ti gêm yn erbyn Cymru yn y rownd ola o'r tournament. Mae bach o fel flashback i 2 flwyddyn yn ôl, mewn rhyw ffordd. Herwydd, so mo, ni gyd yn gwybod beth digwydd y dydd na nath Eidal ennill yn Caerdydd, a so mo, os maen nhw'n dod lawr i Caerdydd y chwarae fel yna, mae chance da nhw dod allan o'r gêm na ennill, a mae chance really dda dyn nhw. Mae'r hyfforddwr newydd, mae fe'n edrych yn fel, fi'n anghofio enw e, ond mae fe'n edrych yn fel mae fe'n dal yn datblygu chwaraewyr ifanc yma, fel ni wedi gweld yn Menoncello, so mae cwpl o flynyddoedd nôl ni wedi gweld Gabisi, Gabisi arall nawr fel mewnwr. So mae, ma nhw, ma, ma nhw dal yn TV ifanc, sydd yn yr un beth positif allan o hyn, a mae chwaraewyr arall dal yn datblygu mewn, mae y prop, fi'n anghofio enw eto, ond y prop sydd dod mlaen yr ail hanner dy pen rhydd, mae fe'n ennill cic cosb yn erbyn Dan Cole yn ei sgrym gynta mewn y gêm rhyngwladol, so mae chwaraewyr yna, a mae'r strwythur yna 'da'r chwaraewyr ifanc hefyd. Wrth gwrs, mae'r tîm dan ugain yr Eidal wedi colli dros penwythnos, ond mae'r chwaraewyr ifanc yn y tîm cenedlaethol, maen nhw yn dechrau'n araf i datblygu mewn chwaraewyr rili dda. Ydyn, a yn sicr maen nhw'n mynd i ddatblygu yn ystod y dwrnament hefyd. Ti wedi gweud felly fuddugoliaeth Iwerddon ti'n disgwyl, beth am yr Alban gytre yn erbyn Ffrainc? Mae yna'n gêm fawr ond yw e ar gyfer y ddau dîm. Bydd yr Alban yn gobeithio cael yr un ddechreuad y blwyddyn diwetha lle wnaethon nhw fynd 2 mas o 2. Ie, fi'n credu dyna'r problem o'r Alban dros y flynyddoedd diwetha. Maen nhw'n ennill y gêm gyntaf, wedyn mae fe'n dechrau mynd yn mwy wath. So mae chance really dda 'da nhw ar y penwythnos i ennill ail gêm a gweld beth sy'n be sy digwydd ar ôl yna. So, ie, yeah, un diddorol dros ben, bydd Ffrainc yn bach yn grac o'r perfformiad wythnos diwetha, so bydden nhw moyn profi bach o pwynt, ond fi credu mae'r Alban just yn ffefrynnau. Alban yn ffefrynnau? Just, oherwydd, wel, mae Ffrainc dim 'da Mohamed Haouas. ragor oherwydd problemau bant o'r ca, ond cofio cwbl o flynydde nôl nath e chwarae a, a rhoi punch na Jamie Ritchie. So ma, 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 ma fe'n anodd i, i Ffrainc mynd, mynd, i, mynd i Caeredin dros y flynydde. A, a fi credu mi bydd Alban just, just ennill gan rhyw bwynt o ddwy. Ie, yeah, llawer o broblemau da Mohamed Awas um, yeah, yn gyfreithiol hefyd. Ie. Yeah. Oh, yeah. Ie, yn union. Um, ond ie, yeah, fi'n mynd i weud Ffrainc. Fi'n credu bod... Um, Sa'n gwybod, sa'n gwybod be, fi'n credu bod yr Alban, fel nes i gweud, fi'n credu byd nhw ddim yn gallu cael gêm mas, a bydd, os mae Ffrainc wastad yn y gêm, mae Ffrainc wastad yn gallu ennill y gêm. Um, a fi'n gwybod bod hwnna'n amlwg, ond y ffordd mae Ffrainc yn chwarae, maen nhw'n gallu sgorio ceisiau o bob man. A os maen nhw'n gallu gwneud hynny yn erbyn yr Alban, um, yn ewedig yn hwyr, fi'n gallu, ma, ma, bydd e'n, um, maen nhw'n gallu ennill y gêm na, ond bydd e'n agos, fi'n disgwyl rhyw ddwy neu tair bwynt rhwng y ddau dîm. Um, beth am y gêm fawr te? Ddim y gêmau eraill, maen nhw'n fach yn dyn nhw. Lloegr yn erbyn Cymru, uh, sut ti'n gweld y gêm hynny, hynny fynd uh, lan yn Twickenham? Mae ma fe'n mynd i fod yn anodd. Um, Smo, mae ma pac Lloegr yn mynd i dod man a mynd i dod, dod at y, y, y tîm ifanc Cymru. Um, a fi'n meddwl, mae'n mynd i fod yn gêm agos. Um, smo, fi'n credu mae, mae llawer o bobl yn dweud, o, bydd Lloegr yn ffain. Ond fi ddim siŵr. Um, fi credu, fi credu bydd Lloegr yn ennill, ond jyst gan 5 i 7 bwynt rhywbeth fel yna. Fi credu mae'n fod yn gêm agos, a fi credu mae, mae sgôr mynd i digwydd tua'r diwedd y gêm sy'n mynd i selio pethau. Ie, yeah, fi, fi, o'n i ar y rap pod ddo, nes i weud Lloegr gen dri, ond os mae Cymru'n gallu, y problem fwyaf yw'r lein, os mae, mae, Lloeg, mae, mae Cymru'n gallu sorto'r lein mas a ennill pêl, Yym, fi'n credu bod yr olwyr 'da ni i frifo Loegr. Sa i'n credu bod olwyr Lloegr yn anhygoel ar y foment. Maen nhw dal yn dysgu shwt i ware. Wrth gwrs, mae ma' ma' chwaraewyr dda 'da nhw. Os mae Marcus Smith nôl, os mae Genge nôl, maen nhw'n chwarae, dwy chwaraewr holl bwysig i Loegr. Um, Freddie Steward, mae fe'n soled a ni'n methu... Os os mae Cymru jyst yn cico'r bêl lan yn yr awyr, bydd e'n dal y bêl. So, mae ra... falle, rhaid cico yw'r dylai fod y cynllun, oherwydd sdim pwynt cico i Freddie Steward. Ond ar yr un bryd, bydd angen rhoi pwysau ar yr asgellwyr newydd sydd 'da nhw. Um, fe yw bwysau ar y fainc wythnos diwetha, ond hefyd um, fi wastad yn mixo lan p'un sy'n dechrau ar yr asgell, fe Dingwell neu Freeman? Um, fi'n credu fe'n Freeman fi'n meddwl. Freeman, ie. Yeah. So, um, bydd rhaid rhoi pwysau arno fe. A, um, a fyd yn y canol, canol cafyd. Um, fi'n credu bod hwnna'n ardal yn gallu rhoi pwysau ar Loegr. Fi'n credu gall Cymru ennill. Fi really yn credu bod, bod, bod cyfle da dyn nhw ennill yn Twickenham am, am y dro cyntaf ers 2015, ond mi fydd e'n sialens gofri Yym, ond gobeithio, gobeithio yn arw iawn. Yym, unrhyw beth arall dyn ni sôn amdano cyn i ni gloi? Na, fi, fi ddim credu, os, os mae unrhyw beth, na. Na, um, iawn te. Felly, um, diolch yn fawr i ti, Estyn, am ymuno â fi um, am wythnos yma. Um, diolch yn fawr am wrando. Cofiwch chi ddilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol a wylio ni ar YouTube os ych chi yn. Falle byddech chi wedi gweld fy mhartner i'n paso fi um, charger ar gyfer fy ffôn hanner ffordd trwy'r uh, gyfweliad, um, cyfweliad, podlediad. Um, ond ie, yeah, diolch yn fawr am wrando a edrych ymlaen i glywed wythnos nesaf ar ôl fuddugoliaeth i Gymru. Hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.